Tuni insung maicham sem ta. Gel ho, Pathen um tan. Pakai langin nang ngailu mite chu na kimbol in, ataonau jong na sanpeh jin. Tunin keiho insung in jong na anga ngaidam thupha kahin Tukum a in ka inpiu ahi. Chua mai mai khosa kahiuvin, mi nomsa vang kahi pouve keiho hi. Genthei tah a hinkho mang chu kahiuvin, ahivang asunga cheng ho pumkhat tah a hinkho mang chu kahiuve. Hi asil ji nau ahi, hiche hi. Tuni khat in an sai chu ka pe nu. An hun pha loi nu chu ahi. Chu ka nu. Ahin. Maicham kahin sem uve, nacha keiho. Na angsunga ginlamtui bang lhung hen. Tahsa le lhagao va ka ngaichat ho, Huhhing in nei peuvin Pathen. Tuni a in themkhat i pan pa ka in tin. Anga khat le. Kisei sei lou le kan ban het lou di dan kei. Tuchan nu. La he. Ka u nu. Ka ong nalai hi. Ka pe nu. Nang chit jeng hama. Kan cha kham bang. Aku nun, aku tem tem bu ane. Yo nau se. Ane bu ba he. Nama. Api ne win bu ba he. Che api ne dan. Photo kan la diu chu. Tin bol bol leu chu. Na min nu jong iti ka kou dam ka het lou. Mo kou kou di nga. Ma pe dom pen he pi ti de ma he no. Mo kou kou di hi. Chu he, tuzan ra toupi diu chu. Condolence program ti dam. Maicham kahin sem uve, nacha keiho. Na angsunga ginlamtui bang lhung hen. Tahsa le lhagao va ka ngaichat ho, huhhing in nei. Kha pen, chaina pen a. Kichapu le. En nei pi. Insung mi upa. Ma khoi hi apa thakhel a insung chu thei de.